Assalamu alaikum. Que la paz, la misericordia y la bendición de Allah estén con ustedes. Bienvenidos a un nuevo video en nuestro canal. Hoy los llevamos a un viaje espacial a España, donde juntos descubrimos la cultura, la tradición, el estilo de vida. y compartimos con ustedes información y experiencias espaciales. Muslimani su prvi put stigli na Iberijsko poluostrvo 711. godine, predvođeni Tarikom ibn Zijadom, berberskim generalom u službi Omejadskog kalifata. Prelaskom Gibraltara i pobjedom u bitci kod Guadalete, muslimani su otvorili novo poglavlje u historiji Španije. Ovaj period, poznat kao Al-Andalus, trajao je više od 7 stoljeća i ostavio dubok trag u svim sferama života, od arhitekture i nauke do umjetnosti i filozofije. Gradovi poput Granade, Kordobe i Sevilje postali su centri intelektualnog i kulturnog života. Alhambra s njenim prepoznatljivim dvorištima, fontanama i složenim geometrijskim motivima i danas je simbol sofisticirane islamske arhitekture. Velika džamija u Kordobi, poznata kao Mezokita, u početku je služila kao džamija, no međutim kasnije je pretvorena u katedralu. Njeni 1000 stupova i lukova svjedoče o vrhunskoj graditeljskoj vještini i estetskom senzibilitetu muslimana u Španiji. Al-Andalus je bio mjesto gdje su muslimani, kršćani i židovi stoljećima živjeli zajedno, razmjenjujući znanja i ideje. U Kordobi tokom 10. stoljeća nalazila se jedna od najvećih biblioteka na svijetu u kojoj su čuvani rukopisi iz filozofije, medicine, astronomije i književnosti. Ova kultura raznolikosti oblikovala je jedinstven način života u Andaluziji, koji je kombinovao tradiciju, inovaciju i toleranciju. Danas u Španiji živi oko 2 miliona muslimana, što čini približno 4 do 5% ukupnog stanovništva. Većina je pretežno sunitska, a najveći broj dolazi iz Maroka, Pakistana, Bangladeša i Turske. Najvažnije zajednice nalaze se u Madridu, Barceloni, Granadi te u autonomnim gradovima Ceuta i Melilla. Broj džamija i islamskih centara u Španiji premašuje 1000. Mnogi od njih nisu samo mjesta molitve, već služe kao i edukativni i kulturni centri gdje se održavaju kursevi Kur'ana, seminari o islamskoj historiji i ramazanski iftari. Tokom Ramazana muslimani u Španiji prilagođavaju svoje dnevne ritmove, posebno u ljetnim mjesecima kada post može trajati i više od 16 sati.
Mnogi džemati organizuju javne iftare na trgovima, omogućavajući ljudima iz lokalnih zajednica da upoznaju islamske običaje i tradicije. Zanimljivo je da muslimanski život u Španiji danas predstavlja jedinstvenu kombinaciju historijskog nasljeđa i modernog urbanog života. Muslimani čuvaju identitet i tradiciju, ali istovremeno aktivno učestvuju u društvu, grade mostove s ostatkom stanovništva i sudjeluju u oblikovanju multikulturalnog španskog društva. Nakon stoljeća vladavine u Al-Andalusu, muslimani su doživjeli velike tragedije. Pad Granade 1492. godine, posljednjeg muslimanskog emirata, označio je kraj političke moći muslimana na Iberijskom poluostrvu. Iako formalno mogli su ostati i prakticirati vjeru, ubrzo su se suočili sa pritiscima na konverziju na katoličanstvo. Muslimani koji su odbili prihvatiti novu vjeru postali su meta progona, prisilnih konverzacija i konfiskacije imovine. Posebno dramatično bilo je masovno protjerivanje Morisa između 1609. i 1614. godine, kada su desetine hiljada ljudi prisilno napustile Španiju i otišle u sjevernu Afriku. Da, oni koji su ostali poznati kao Moriskosi često su bili pod nadzorom inkvizacije, a mnogi njihovi običaji, jezik, vjerski rituali bili su zabranjeni, što je dovelo do postupnog slabljenja muslimanske zajednice te gubitka dijela kulturnog identiteta. Assalamu alaikum, evo nas u nastavku videa iz Španije. ¿Cómo estás, Zake? Alaikum salam, dobri moj hađa. Dobro nam došao. ¿Cómo estás? Ja znam italijane, signore prego. Nisi ništa naučio iz ovih serija, ako je Nerka gledala. Je li gledala Nerka španske serije? Jesu ona Nerka, znate španske pahuljice. Hola, muchacho, kento, mi opet trebali tu kanti kento. Ja sam nešto naučio, malo sam ja gledao serije. Dobro si ti hađa, ti se vladom mašala, alhamdulillah. Prije što započnemo neki razgovor, samo da ono zbog čega smo najviše došli, ali eto usput da još šta drugo zabilježimo, je dobro djelo. Današnje dobro djelo je spletom okolnosti potrefilo mene, evo potrefće malo Zakira, potrefilo još jednog čovjeka koji se meni javio i eto još jednu djevojku koja će isto tako, znači eto ima nas, ovaj što se meni javio, pa onda ja, pa onda evo Zakir koji će nijeti do te djevojke, pa ta djevojka koja će tek finalno to odnijeti. Znači eto svi ćemo malo hajrovati. Eto, Petra, eto, alhamdulillah, da Allah kabuli podari. Meni je došla informacija, čovjek je slijep, nije socijalan slučaj, pitao već jednostavno čovjek ne može, ne zna gdje da nađe sat koji uči jezan ono kad je na vakat, da se može znači lakše orijentisati kad je namaz. I mi smo ovaj sat kupili mojima dole, međutim oni su rekli da to mi nekom drugom damo, da bez veze njima to ne stoji šta ja znam. I onda smo mi sve čekali kome Maksuzije da to jer ovo kvalitetan ima skup sat, razumiješ? Dobro, i niko se nije dalo i ja onda kad se on javio rekao njemu ću da ne čeka nikog više, to je nekako ja mislim najhajnije. Dobre. Nego kako Zakir Ramazan? Alhamdulillah, u Ramazanu je sve su ljepote, Allahove blagodati u životu, u kretanju, u komunikaciji ljudi, raspoloženje postoji duh, vidi se. I da svi momci, mlađi su došli, klanjaju u džamiji,
družimo se, izlazimo, pijemo kafu. Šta nam se oborilo kamera? Što ne vičeš? Pa ja sam vidio da se to, rekao, možda stigneš to. Nisam, ja se zagledao, razmišljam. Znaš. Ne, Sve su Allahove blagodati za u ovom mjesecu Ramazanu spuštane. Da Allah hiljade u Kabuli podari ovima što su živi, zdravlje na fakovi, što su preselili, džennet ako Bog da i eto. I Allahu padamo na seždu, molimo za njih. Za ove sve što su u ratu, u nekakvim tim životnim opterećenjima, da im Allah olakša, i mi smo tu da pomognemo, da ima akcija, ima rada, kretanja. Suosjećamo se i mi smo u islamu, vjeri, i to je naš i je moto života i življenja, i da Allah u Kabuli svima nama. Eto. Zaki inače, ako ko što ste navikli, malo komunikativan, rječit i voli narod, njeg voli i narod, tako sigurno već poznat mama svima koji ćete gledati. Neka čak pisao gdje je Zakir, eto baš rekao naslutiti Zakira, idem rekao sutra sa njim malo popričati. Eto, više puta smo mi pričali, što ja znam, otprilike uvijek je sve zanimljivo, ali evo, hoću sad u ovih nekih 10 minuta, ako mognemo brzinski, pošto je Zakir ima nekog posla, da samo malo ovako prođemo kroz Zaketa i njegov život na brzaka, onako malo nešto brzinski, da otkrijemo Zakirovu ovu energiju i pozitivu, je li to urođeno, rođeno, stečeno ili šta ja znam, ne znam ja, šta ti misliš Zakir, ta tvoja energija pozitiva i ta ljubav koju ti širiš, koju daješ, jesi ti to se rodio sa tim da budeš takav ili si se nekako predijelio u životu kroz neke svoje spoznaje, nešto da ideš tim putem širenja ljubavi, dobra i pozitive? Svjesan sam svega toga, ali sami početak začeća, zna se, kaže, u majkinoj utrebi otprilike stvara se kako se stvara. I došao sam na ovaj svijet kako sam uz Allahovu pomoć došao sam i realno da sam čitav život bio možda, hajde ne znam ja, sad u ovome vremenu prije se govorilo malo kada je slobodnije dijete, a sad ga zovu ga malo hiperaktivno dijete i to. Ali eto, ja sam imao svoju slobodu, imao sam način života, komuniciranje. Život me vozio kako me vozio od samih dana, bio sam malo i u sportu, bio sam i u diskotekama. Polako, redom. Koje si godine rođen? 1958. godine u Bešnjevu selu, opština Šipovo, radio, završio srednju školu u Šipovu, pošao raditi u Jajcu. I eto, to je moj život bio. Našao ovu svoju saputnicu u Jajcu. A je li ti bio roditelj, otac, mater bio ovako pričljiv ili tako koji ti, ili si isto naslijedio ili nisu bili oni tako? Nisu, ne znam, nija, babo je dugo vremena bio u Njemačkoj, pa već na neki način on je svoj život živio, već zapadno nešto pohvatao. Majka je nakon rahmetli, bilo obdve su rahmetli preselili. Ona je bila onako skrušena žena, eto imala neki određen taj način života. Majka mi je rahmetli Nina moja, ona je bila za komunikaciju i čitavo selo je nju prihvatalo za jednu veselu, možda i odatle sam bol kogini. Nosio sam ja na sjelo, prije su bila sjela druženja, ona je u Sevsiju pjevala razne pjesme, naučila me jednu suru, Elif natrag, ja ne znam mnogi i ne znaju, Elif natrag, bet tokmak, him hedo, stari dedo, to je ona riječ. Mene Ja, nije to sve, to je... Pa je to neka ta predaja u Elif natrag, ona mi je tako rekla. I eto, ona je pjevala ženama, curama pjevala i tako je bila, uvijek je vesela. Znao sam je do 1 do 2 sata. Odnesem pa kad ja dođem iz hodanja, onda je vratim kući i tako da je to. Jesi li u osnovnoj školi bio onako... Jesam, bio sam. Malo sam bio više upuštan, u 6. razredu ponavljao, imao sam svoje te neke ekipe, ne znam, ja to neke, ne znam. Šta si ponavljao 6. razred? Jesam prošao na pola godine. Pa što je bio onako bio sam slobodniji sam bio. Pa jeste roditelji ništa branili? Pa da ti kaže... Ili ti nisi mogli ništa? Pa ne, otprilike ne znam kako sad to baba rahmetli radio, mani majka je u toj slobodi. Ja sam malo iskorištavao, ja sam malo osjećao sam malo da sam već porastao tu. Bježao se časova, odlazio, vraćao se, eto imao neki taj, i onda sam... Bio si, što bi rekli danas, problematičan, jel? Pa donekle sam imao, ali nisam
bio za grad problematičan, ono da sam imao nekakvi ekscesa, puno, policija nije dolazila, nije obilazila, nisam krao, nisam... Nisi udaru, nije? Nisam, ja sam ovako, imao sam svoj tu neku raj koji smo mi dominirali. Aha, da budete vi Da budemo glavni, mi malo veći, malo od ovih drugih. Pa onda su cure se sve... A djevojka, bolesna djevojka, mi smo bili ko njihovi oni zaštitnici, bili, Ja. ne znam kako bi to sad rekli, idoli nekakvi. Držali smo diskoteku, išao diskoteke, volilo se i vola je Nerkova žena i ona je dolazila u tu moju diskoteku. Pa smo malo plesali, pa eto. Čekaj, ovdje ti je onaj na Nerku i na sve sad polako. Koji srednju završio? Automehaničar ja sam završio, srednju sam završio i odlični sam i diplomirao i završio 3. razred. Odlični? Ja, i trebao sam fakultet, sam bio upisao. Pa čekaj, se to u srednjoj malo ko smirio? Ili je došao babo iz Njemačke? Ne, nije došao ni babo iz Njemačke. Neke su stvari same po sebi nahodale. A ti nadošao, jel? Jesi, nadošao Pa sam. čekaj, obično se u srednjoj pokvari još više. A ja sam u srednjoj školi već izgradio svoj taj A ti neki. si u osnovnoj odišćelio? Ja, jesam. Osnovnu sam školu preskočio na svoj način. Bio sam se malo zaljubio jednu svoju profesoricu u školi i ona je u mene bila, ali nismo smjeli naglase. Bio sam i predsjednik razreda Pa te je bila plaho starija? Pa bila je možda jedno 5-6 godina starija od mene je bila, ali imao sam ja auto pa sam je vozao pa smo eto. U srednju sam školu išao sa autom išao. Ti je bio ono, moćan, jel? Pa eto, za Allahovu pomoć babo. Financijski. Babo mi je činio da mi zadovolji. Nisam u alkoholu bio, nisam u... Ček, izvini, je li to auto baš tvoje bilo ili babino? Moje auto bilo, 1/1. Pa je li babo imao auto? Nije babo auto. Ti imao auto, otac nije imao. On tebi kupio? On meni kupio kad sam završio. Nisam ni završio srednju školu, kupio mi auto. Ozbiljno? Ja 76. godine. Ko je imao još u Bešnjevu imao? Ko je imao u Bešnjevu? Bila su još možda 2 auta, bila je Fiće, u mene je bio Folcka, je bio Ja? markantan bio. Je li ko tvog uzrasta imao ili je to neko drugi? Ne. Ta 2 ostala auta? Ja sam bio prvi sa... Ti si prvi momak? U momečkim danima Mogu bio. misliš šta si ti onda mogu... Pa bilo je tu svašta nešto halal bilo. Išlo je kako je išlo. Ja. Eto, to su životi moji bili. I eto, tako je to išlo. Veliko si prednost imao na dostavi? Jesam, pa uz Allahovu pomoć. Bilo je ljepotije života. A života. bio si glavan ako mislim? Jesam, Nerka me volila, uvijek me Nerka volila. Pa kao šta će drugo? Ne smijem druge spominjati, spominjao bi ja i druge, ali možda im se ljudi, možda bi se ljudi naljutili. Ne moraš ti nikog spominjati, ne moraš. Pa nećemo. Ma ja. Znači, srednju si završio za mehančara i šta si dalje išao, jesi radio gdje praksu ili si neku obuku radio? Ja sam završio, otišao sam u INA i poslije INA došao sam 79. i pošao raditi automoto društvo, pomoć na putevima. I onda iz toga sam otišao u jednu transportnu firmu, htio ići za Irak, nisu mi dali da budem vozač, već sam da idem kao mehančar, meni se to nije sviđalo. I odem u drugu firmu za vozača i tako da sam... Šta da ideš u Irak biti mehančar, ne? Vozač. A vozač? Vozač. Mehančar nisu dobro zarađivali, vozači su dobro zarađivali. I onda odem u drugu firmu, radio sam tu jednu 6-7 godina i onda smo otvorio se privatno preduzeće s jednim Iranom i držali smo veleprodaju. Bilo je tu 10-11 radnji i onda došao taj rat, kako je došao. A čekaj, prije rata si ti držao neku... Jesam, veleprodaja. Čega? Hrane. Čuj? Jesam. Gdje na području tamo? Na Šipovu bili smo najveća kompanija. Pa kako si to pokrenuo? Jesi imao podršku opet oca? Jesmo, imali podršku smo i oca i ja i mi smo, Jaran, brat smo se zvali, Allah mu rahmeti, krenuli smo u taj posao i dostigli smo izuzetno za nepune 2 godine, dostigli smo velik uspjeh u trgovini, u radu. A te mi reci, je li tvoj otac tad bio jedini u Njemačkoj koji... Nije. Pa kako nisu ostali Pa za rad, ko što je on lupan zaradio da je tebi uzeo auto i to šta? Je li on tebe nešto možda više volio? Pa ja sam jedinjak. A pa je on onda usmjerio više na tebe na mene usmjeravao i eto i mama i svi smo na neki način i od 2 majke rahmetli. Ta nena što sam i ona me samo izuzetno me volila, kaže sve što imam moje prodaj, kupi sebi auto, živi, radi, eto svi smo cijelni. Ja sam prvo dijete od muške djece koje je došlo na svijet u toj familiji. Vjera, je li tu gdje bila u tom periodu? Imao sam, uvijek sam vjeru imao i do 6. do 7. razreda išao sam u džamiju, predhođe.
Mekteb. U Mektebi išao sam, bio je Karaga Fuade, prvi moj vjeroučitelj bio i on je došao na zidine Bešnjemečke džamije koje je obnovio Bešnjemečku džamiju i onda je bio tu napravljena džamija jedna, onda sad u ratu su srušili pa smo mi opet džamiju sad napravili u ovome novo. Bio je Šeki Makić, Efendija bio, čuo ste se Šeki? Jesam već. Šeki Makić, onda bio je Safet Šljivo, bio predsjednik suda i završio tu, bio je onda Makić. Hajde, dobro, otićemo daleko dok ti to sve iznabrajaš. Ali neka vrijedi spomenuti te ljude. To su ljudi koji su zaslužili da Bešna opstane u islamu i sve do prethodne 3 godine uvijek smo imali džamiju, hođu smo uvijek imali i tako išlo kako išlo. Pa eto, rekli smo otprilike, znači sve do rata, onako ogrubo, hajmo reći, sad znači rat ti onda dolaziš ovamo, jel tako? Jeste, dolazim u Zencu. U Jajcu sam bio za vrijeme organizovanja rata, pružao, radio koliko se moglo, onda kad je Jajce pala, došao sam u Zencu i počeo sam u Zencu, prijavio se ovdje i prihvatili smo ljudi u 314. A gdje si ti bio šofer nekom komandir? Komandant u 314. sam bio telahranitelj i vozač sam bio. I onda sam otišao, nas dvojice smo ošli u komandu korpusa i dole sam bio opet do generala, vozač u pratnji bio i... Šta si tu došao nekim vezama ili si zaslugama? Ne, išao sam s svojim komandantom. Išlo je po formacijskom dijelu. Tako napredo i ti, jel? Jeste. Jedan uz drugu vide. A do njeg si došao onako? Jeste, nikakvi štele nisam imao ni jednog momenta, nisam tražio neke štele. Kad ti je otac preselio? Otac mi je preselio 2011. godine. 11. godine. U Bešnjevu dženaza bila... Je li ovdje u Bosni preselio? Jeste. On je došao 86. Ovdje u penziju je došao i moj je refik sa njim. Družio i volio je Refika, isto ko što sam bio ja naklonjen prema svojoj familiji, tako i Refik bio naklonjen. On je poput Hafiza, ko je kod njega bio u kući, on je tako to smatrao svojima, ovima, od sestre mi djeci, malo su bila malo odmaknuta. Hajde, dobro je, tako je, kako je, šta je? Jel Viko, rahmetli babo, ovo je naše nevista dijete, jel tako bilo? Sve zna, malo nemoj ja. Pa eto što ima veze, pa svi govori tako, ako se bliže... Ali prilike se misle tako samo... Ma ja, sve to, ko je bliže suncu, više se ogrije i to je tako i gotovo. I eto ste me spomenuli, došao si u Zencu. Jeste, rad, život... A u kojoj si godina ženio? U 24. godine. 24. Pa vrlo mlad. Koliko Njerka tad imala? 21. 21. Eto. Ona je još mlađa. Pa eto, ona je malo tu... Pa dobro, nisi ni mlad, se oženio koliko su inače mlađa. Pa eto, nije u to vrijeme, ne znam ja, otprilike su neke stvari išle kako su išle, znaš. Eto, malo sam ja slobodnije bio. Pa čime si Njerku osvojio? Njerku sam ja, Njerka. Pošto je ona bila dama jedna, jel? Jes, bila je na nivou, osvojio sam sa svojim šarmom, sa šarmom svojim, bio sam iznad ljepote, bio sam malo slobodniji ovako da kažem pošteno, oko udvaranja i svega. Kome sam htio priča, ja sam njom prilazio, mislim nisam... Je li došla ona gore na tvoje selo? Jes, došla ona iz Jajca. Iz Polo Jajca došla na tvoje selo? Jes, došla iz Jajca, moje selo. Pa to onda samo ljubav je bila, Pa više nego ljubav, više nego ljubav, ja ne znam kako se to... Platonska, to je najviši dio ljubav, to je platonska ljubav. A čudo ti nisi, naprimjer, kad si imao te tolike pare i sve to, da se preselio u Čaršiju i dole neđe? Da se nije išlo iz Bešnjeva? Nije mi se išlo, nije. I moje moto bio života da ja živim sa roditeljima, kao što je i tvoj moto. I kad smo se zabavljali i kad smo rekao, ja sam joj rekao da imamo ovo što smo imali smo više nego što nam je trebalo. I onda smo uvijek živjeli sa babom, rahmetli majkom i moja žena je tu stvarno zaslužna. 41 godinu sa majkom bila, a sa babom rahmetli razlika je 6, to je 34-35 godina su. Skupa smo bili, non stop, u zajednici smo bili. I porodila se i djeca. Moramo spomenuti kad te njene pokrivala. Ja. A moja majka rahmetli Nena, ja kad sam ženio polno realno da je bilo su 3-4 prostorije i ja navečer ko insan,
mladost je tu i nismo zaključavali sobu i moja nena dođe navečer i pokrila me. I onda Istro kaže, draga moje mame, nevista kaže, ono će nam se dijete nahladiti, ostanam, kaže, ostanam po čitavu noć golo ja. A ja ko mladost je to bilo, kako je bilo. A ona uđe u sobu, uđe u sobu, ne kuca, nešta. Ja sam sa njom živio najviše i najviše smo se... Pa dobro je Nerka to podnosila. Pa ne znam, nije... Mislim da nije ono... Ba nije, eto i Nerka je bila onako prihvatljivija. 93 godine imala što. 93 godine imala, Već cenila, ona je bila, ali imala je ona majka, to rahmetli, imala svoj način života, tako kako i je, tako je alhamdulillah. Eto. Već 8 minuta, ništa još malo Zenice udje se dotaknimo, pa eto I eto, moj život krenuo da sam otišao raditi kod Francuza, jedna firma koja je bavila se ovdje logistikom, radom i tu sam došao malo do života, malo sebi neke stvari stvorio, počele su pare dolaziti, onda sam pošao, onda kad sam to završio, imao sam 1 godinu dana francusku vizu, hodao, išao malo... Ti bio u Francusku? Francusku, jesi išao. Pa išao sam 97. godina. Za Francuze radio godinu dana. Atlas logistika, jesi. Imao sam 98. sam imao vizu. Nisam to znao. Jesam imao vizu. Dali mi ono da sam išao. Imao svoj kombi, imao nagazov prikolicu, dovlačio robe iz Njemačke, auto dovlačio. Pa čekao porodca, i oni su bili u Zenici, jel? U Zenici su oni bili. Tad si već ovdje ovo, jel? Završio s vojskom i u Zenici prihvatio sa njima da radi. I onda otišao sam gore sa njima, išao u Lyon. Vozio kamion, kretu. A gdje su oni bili u nekoj kući? Ovdje, ne, oni su bili dole u remontu u Zenici. Atlas logistika je dole bila. Oni su imali svoju špeditersku kuću. Ne to, porodca gdje je bila. A ovdje smo živjeli, ovdje smo mi živjeli. Ovdje u Zenici smo živjeli. Živjeli smo ovdje u komšiluku, sad gdje je otpad. Pod Kirijom, jel? Nismo. Već? Ovdje smo živjeli, napuštena kuća bila i onda tu smo, čovjek nam dao jedan tu, bez kirije, bez ičega je to bilo. To me interesuje kako ste se snašli kad ste došli u Zenicu. Prošli smo 3-4, imao sam stan kad sam došao u Zenicu. Dao sam čovjeku Alfu, dovezao sam i jajca Alfa svoji koji sam ja u Italiji otišao, dovezao sebi prije rata i auto mog života neko bilo i tako, hajde, išlo je kako je. Alfa Romeo, jel? Jes, Alfa Romeo. Što smo dao? Pa dao ona je vezano, htjeli su ovdje da je uzmu ovi i da mu bilšu. A on mi je uzeo neku cijenu to auto i dao mi stan. 9 mjeseci u Čeličnom. Kad sam ja bio na terenu... Dao nešto para i stan iznajmio 9 mjeseci. Jes. I on ja njemu Alfu dao i onda... A što je njemu bilo od auta tada? Pa ovdje je bio Hrvat, on je. I izašao s tim autom vani i prodao ga. Šta je radio, ne znam nija. Pa nije ni bitno. Imao je svoju... Ja, imao svoj cilj. I onda eto to je išlo kako je išlo, onda sam eto radio... A kad si krenuo Silikone? Firmu sam krenuo 99. godina. Tako otprilike je bilo, to je firma vodeća bila jedna Dembraven, holandska firma, pa smo onda prebacili na ovaj dio vamo Purpjena. 11 godina sam radio komercijalu i onda eto i trgovina je bila tu i eto, život moj. To je zastupništvo bilo tvoje? Jeste, predstavništvo. I to su dobro radio? Jes, dobro, alhamdulillah, jesam tu, stvorio sam sebi opstanak života. Kad si počeo postiti? Postiti? Ja sam postio, hajde da ti kažem, dok sam dijete bio. A dobro, jesi postio i ovo ovamo, srednja i to sve? U srednjoj školi nisam postio. Pa dobro, znači... Ne preskakao sam. Kad si ponovo počeo? 92. sam godinu, istjeran iz kuće. Stvarno pustio sam svoju kuću, klanjao Bajram, otišao u Jajce i tada sam. I do sada, eto, hvala Allahu za Allahovu pomoć, sve sam ispostio. Postim, idem u džamiju, imam svojih nekakvih propusta, ali alhamdulillah, tako Allah je milostivom, zna da sam. Eto, tako. Pa kad si počeo klanjati? Od 92. nisam nikako prekidao. Namaz? Namaz nisam prekidao. Od 92. Od 92. Namaz nisam prekidao, nisam a alkohol nikad nisam ni bio, i ovo, taj dio. Šta imaš reći za komšija u ti tamo RS, Liz, to, jel mislim? A gore pripadate, jel pripada to tamo? Nije, Republike Srpskoj mi pripadamo, nemamo ništa, sad komšije žive svoj život
Je li bilo paljenja i toga, je li kuća Jeste stradala? uništena, sve je uništeno, sve je uništeno. 3 kuće bile, sve 3 kuće uništene. Ja. To, Čitavo zgarište. selo? Čitavo selo uništeno, ali ja sam imao te 3 kuće koje sam imao. A jesu tebi Nerka išla dole u tu kuću u centru dole? Je li u centru tebi išla dole bilo? Nije. Nije dole. Znači to sela većinom, jel? Je bila ono sa čusina kako je pucalo, bila Sad ću oštećena, se, no. Nije što. Ma to je jajce već u pitanju. Pita za jajce. Ja. Eto, to je taj. Ti si to obnovio gore. Ja sam napravio jednog, dolazio Siti, imam sad kuću, alhamdulillah, ponovno obnovio i volim otići gori, osjećam se. Dođeš često. Ja osjećam se fino, ako Bog da ostavio sam nijet i sino, a ako umrem, ako presalim... Vasijet misliš? Jes vasijet, jes. Ja. Da me gore odveze. Da te Eto, gore tić, ukopa. Ja ukopa, doći i hađo, moj dobri, malo veliki trošak, ali eto, ostavit ću ja para njima da oni potroše. Kad se budu vraćali sa djenaze. Namer za zube, nema više. Eto, ima refik moj, alhamdulillah. Eto, tako ima i djeca. Inspirao se, nije niko ostao. Nije niko ostao, ali ja volio gore kod babi, rahmetli. Pa dobro, ako nisi ovdje gdje član i ne možeš driže drugo. Pa ja sam ovdje Sad sam ne član. daj ako nisi član. A gdje si ovdje, jel? A Igore? Igore, jesi, plaćam. Dobro, Zaket, nakon malo ukratko, Ništa, Hađo, fino smo hvala tebi, a popričali. imam i dobre Da ljudi komšije, evo steknu alhamdulillah. otprilike sliku od tebe, malo jasniju. Komšije su nam došle ovdje prije, ovo je 3. godina, je li tako? Nije Hađo? više, boga mi. Jel? 17, drugi, 21. Eto. 21, znači sad 5 godina, 6 godina. Eto. 5. 21. smo kupili. I uselili se krajem 21. Živimo 22, 23, Imamo 24, mlado... 5. Ne, 4 pune živimo. A 5 kako ono smo uzeli radimo. Imamo mladog komšiju, finog, perspektivno, javlja se, dolazi, hajde čini gdje god ide, evo, da mu Allah podari zdravlje na faku. I on je posao što radi i u kretanju čini i dobre čini Ajde, stvari. možda se vidimo još jednom u tom kretanju, nešto je Zag govorio da ćemo kroz čaršiju prošetati. Hoćemo, ako Bog da ima fini ljudi za vama koji imaju isto neke fine spoznaje, pa eto možda i to. Evo, ovo još imam, dobio sam zadatak da uručim nepoznatoj osobi koja se prijavila da je potreban sat koji ima u sebi učenje ezana, vektiju, ima redoslijed, ima vaktova i to. Pa evo ja sam treća ruka da to udijeli. Treća ruka, ja trebam dati 4., a 4. treba 5. da da. 5. Zančan. Eto da Allah ukabuli svima nama koji smo učestvovali u svemu ovome. A mi se vidimo ako Bog da u nastavku na probanju, degustaciji šta je Samija spremila danas za Španiju. Assalamu alaikum i dobrodošli u Španiju, zapravo u moju kuhinju gdje ću praviti vam danas jedno poznato špansko jelo, zove se tortilla de omelet i ovo jelo se mnogo sprema u Španiji i karakteristično je za Španiju pored mnogih drugih jela koje kombinuju na primjer masline, krompir, rižu, ali evo ja sam se odlučila za ovu tortilju koja se uveliko sprema u Španiji. Španija, to je jedna zemlja bogata kulturu, historiju, ali ono što se tiče nas i današnjeg gramvloga jeste taj muslimanski dio, islamski dio vladavine u Španiji koji je trajao od 711. godine do 1492. godine. To znači oko 800 godina smo bili u Španiji, muslimani, međutim naravno, znate ono, zavadi pa vlada, razjedini, tako je bilo i u Španiji kad su nas razjedinili, kad smo se na mnoge državice rasuli u Španiji, tako su nas i osvojili pod idejom katoličanstva. Mnogi ljudi su pod tom idejom i umrli tamo u Španiji, prognani, moralo je se i kriti, odnosno reći da si musliman, ali da ne praktikuješ, odnosno da si postao katolik. Ne se mnogo zla se izdešavalo tada, ali eto,
ona pouka koja se može izvući iz Španije jeste da ništa nije opet, što kažem, Bogom dato. Bili smo 8 stoljeća, 800 godina tamo, sada nema nas slabo, zapravo vlasti islamske, te Andaluzija. Tako da ljudi trebaju da se drže jednog užeta, što je najvažnije. I želim da iskoristim sad priliku da kažem svoje lično mišljenje. Ono što se dešava kod nas u Bosni i Hercegovini, to što smo mi razjedinjeni. Opa, bori mi se kamera. Za Bosnu i Hercegovinu, ovo što smo mi razjedinjeni mnoge stranke, dobro, ako je tako, tako je, ali mislim da ako je neko iste vjere kao i vi, a ima različito mišljenje, ne mora značiti da ćete svom silom mrziti i kontrirati sve toj osobi. Znači, ako nismo istomišljenici, ne mora značiti da smo i neprijatelji. Ja sad ću da vam pokažem koje sastojke treba da iskoristim za ovaj omlet. Ovdje sam sve pripremila, tako da vas ponesem sa sobom i da vam pokažem šta mi je potrebno. Potrebna su mi 3 krompira nasitno nasjeckana, 1 glavica luka, 3 jaja, ovo je omlet za 1 osobu, eventualno 2 osobe, tako da i naravno maslinovo ulje. Španska kuhinja ne može bez maslinovog ulja, to je spoj Mediterana, ali i arapske kuhinje. Tako da, evo, možemo da počnemo. Ja ću prvo ovako da dodam maslinovo ulje, da upalim platu. Znači, maslinovo ulje, luk i krompir ću da propržim. Ovako. Gdje si krompiriću i luk? Tu su. Ovako. Znači, potrebno je da upržim luk i krompir, ali ne da budu hrskavi, nego da, znate, samo budu mekani. Tako da to neće dugo trajati, možda na maloj temperaturi, jedno 10 do 15 minuta. Samo da mi krompir bude mekan. Evo, ja ću da ocijedim ovu vodu iz krompira. Da dodam odmah ovako i krompir. I to ću zajedno da pržim. Naravno, posolit ću malo krompir. I kad mi se zagrije temperatura, ja ću da smanjim temperaturu i tako 15 minuta poklopljeno da, kako bih rekla, da kuham. Zapravo da potparim. To je bolji izraz. Pa se vidimo u nastavku kad se to završi. Da zajedno provjerimo dokle je došao krompir. To ću najbolje viljuškom, to je to meko. Znači, bitno je da nije onako rešpečeno, nego da je mekan. Op, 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 nemoj spasti. Hvatila sam te. Mogu da ugasim platu. Sad ću da ovo ocijedim. Odnosno da izvadim u ovu cjediljku. Evo ga. Ovako. I da ovo dodam u jaja. Da to izmiješam. A baš lijepo miriše. Malo me podsjeća na musaku. Ovako. Baš me zanima kako će biti okus.
Pa dobro, nije ništa strano nama toliko. Nije Španija preko bijelog svijeta. Tako. Da sam dodam ovo jaja da donesem. Tu su jaja. Ovo ću da sklonim gore. Dam samo kameru da pomjerim unazad. Op, op, eto ga. Znači sad ću ovo da dodam u jaja. Sve zajedno izmiješam i ono što sam gledala je da on dodaju bibera dosta, pa ću i ja da dodam bibera. Ja volim dodavati biber u omlet. Tako. To ću izmiješati. Dodati još malo soli. Škazarija, sol. Ok. Sad idemo na zadnju fazu ovog jela, a to je da ću zagrijati ovu tavu drugu, dodati maslinovo ulje, nezaobilazno, i staviti da se omlet ispeče. Zajedno s tim da ću ga prevrnuti kad uhvati korcu sa jedne strane. Evo dok čekam da mi ovo se ugrije, nešto mi nampade za Španiju još da dodam, ne znam, kažu da je prije nego što je se raspalo Andaluzija, ta islamska vladavina u Španiji, da su se odali onako dvorskim intrigama. To vam je ono, znate, tajna borba za vlast, spletkarenja. Pa kaže Ibn Haldun u svojem dijelu ono kako univerzalna neka ta formula za carstva koji često se primjenjuje i za Španiju u svojem dijelu na Mukadima, da je kad se carstvo oda u fazi ili jedna država danas, uživanjima, tim dvorskim intrigama, tom jednom stanju velikog blagostanja, da naravno dolazi do pada i raspada te države. I naravno svjedočili smo raspad na mnogim državama koja smo mislili da nikad neće nestati, pa Rimsko carstvo, pa evo jedna Jugoslavija. Svaka ko doživi svoj vrhunac, tako je sve u životu, da ide nizbrdo. Tako i mi kad u svojim 40. zlatnim doživimo svu mudru, snagu, ljepotu, onda sve ide nizbrdo. Tu izgleda neko pravilo i u životu. Ali eto, on je opisivao ta 4 stadija gdje je prva ta faza osnivanja, taj stadij, pa širenje, pa luksus, pa ta faza intriga i onda ide faza pada. I onda odmah opet ciklus počinje iznova. Ja ću sad ovo da dodam. Ovako. Malo ću da smanjim temperaturu. Sad se bojim da li će mi uspjeti, ako Bog da bismila. Znači, bitno je da uhvati koricu. To je stvarno sad umijeće meni ovo prebaciti. Iako uhvati koricu dole, šta ću sam i vam dijelom. Sreća vam je tava tefalova, pa će garant skliznuti ako bude. Možda bi malo pokupiti da se skuha od ozgu. Polako, sa burle.
Eto, ovo jelo iz Španije ne bi komplikovano. Tradicionalno jelo. Pa evo kad poredim s Bosnom i Hercegovinom, kod nas kad kaže tradicionalno jelo, to pitu, razvuci, to napravi. Ajde, ide. Napravi sarmu. Sve to neko umijeće. Nije baš da smo mi od vrni za vrni. Ali kako ovo lijepo miriši. Mislim, nije ovo ništa nepoznato krompir i jaja. Slično musaki. Ali stvarno ona lijepo miriši. Baš me zanima da li će ovo ponovo praviti. Bogato je proteinima, ugljikohidratima. Ja bi ovo trebala brzo da prebacujem. Da li će meni sad ovo ispast? Da li će ovo uspjeti uraditi? Bismillahirrahmanirrahim. Ajde. Ovako. Hop, hop, hop. Da ovaj dio sam, ako mognem, zavratiti. Hoću. Dobro. Evo. Još sam da mi s ove strane uhvati korice. Napravila sam nered po plati. Džaba tako je kad se kuha. To je to. Samo da još malo uhvati s ove druge strane koricu. Prebacujem na tanjiri. To bi bilo to. Nije im baš brzo omlet. Tamo ga, vamo ga, okreni ga i gotovo. Ima malo zahtjevnosti. Mislim da je to. Da puno ne... Ovako. Eto ga omlet. Bitno da nije ispao napod, a ispao je kako je ispao. Probat ćemo mi ovo ako Bog da za iftar. Pa fino izgleda, mogu reći. Nije loš. Tu sad možete nožem, znate, izrezati ovako. Izvadi dio kao kolača. Uglavnom, toliko o tortilla de spanula. Hvala vam na gledanju, pa se vidimo inšala sutra u drugoj kuhinji, u drugoj zemlji. Pišite mi sviđa vam se ovaj recept, kako vam se čini, da li ćete vi ovo praviti, a mi se gledamo u nastavku za iftar u degustaciji. A ja sam ovdje pripremila 2 jufke, onako bosanski, kako su fine kao žvaka, da ja nama napravim maslenjak sa mesom. Alaj manet. Dekla Minko. Španjolka je danas zasukala rukave i napravila pitu. Pa ovdje je maslanjak, burek, možeš da vidiš da ga ne vadim, pošto je vruć još vrijedni. Vidiš li šta? Malo do svjetla. Eto. A
uz maslanjak, salata od kiselog kupusa. Ako imate još kupus koji je prekisu, ovako ga isitnite na kockice i pobiberite. Možete dodati malo i crvene paprike, operete ga i to uz burek vruć. I ovdje sam da izmiješam zelenu salatu, ovo je senf preko. I to pa je tu naravno standardno. I malo ću sam zagrijati još ovaj omlet, ovo je špansko ono jelo. Eto, nismo pretjerivali ništa, sve je tako, ne mogu stati. Eto, toliko. Nemojte se sam fino, hajde jednako. Eto, probajte jaje. Mi jedemo, znači, jaje na španski način i ja ću kazati da je preukusno i da se može jesti bez hljeba i sa zlobom. Uzmi ti žega. Bismillah! Hoću kozama. Hladno. Nije veze što je hladno. Što? Fino izgleda kao čimbur, jel tako? A najkrompira, jel da mo? Aha. Pa na španski način, španski vjetar, špansko jaje. Nisam ja bila u Španiji. Moramo da ovo globalizujemo. Lijepo je, Boga, ovako nekad napravi doručku. Ja, to. kad je vruće, još bilo bolje. Ja, Ja. sve je fino. Ja sam prebazišao bureke. Što se mene tiče bureki, 0 bodova. A ovo je, evo, ako ovo uzeti neću više. Moram sebi gibiru mjeru odrediti koliko snijem Nešto, ja. Boga mi pravi, ona najšu za nazvan ima posao. Ja. Pravi i ovo, pravi i večeru. Ja, Ti sjediš samo. eto, ja, Allah me tako počastio. A ja se počastio, a? A, dragi, Malo ja. kod djece, eto tamo. Aha, nemoj plakat, a? To moram plakati od dragosti. Ja, moram. I assalamu alaikum iz Drivuše našeg džemata. Evo babo nešto večeras nije huran pa haj rekao ja ću večeras sam otići u naš džemat ovdje. Tu je sa mnom moj džematlija, kako ono ime? Hamid Mandžuka. Hamid. Kako prezime? Mandžuka. Mandžuka, ti si iz Gore rodom Brnjic. Brnjic. Jeste. I otkud te sad ovdje u Drivuši, gdje samo ovdje sjedimo? Kad doselio ovdje? Doselio sam prije 18 godina. Tamo, pošto sam radio u Zenici, u Mitalu, sad prije se stanovalo, moralo se ovdje nešto tražiti dalje i tako da sam Da ovdje... ti je bliže, jel tako? Da ti je bliže, na posao nam je bliže i tako to. Aha, pa imaš još uvijek gore nešto u Brnjicu, imaš? A imam gore još tog imanja koja braća malo odrađuju i tako to. Ostavio sam gore, ali sad oni to malo koriste. Koje ti srce gore, na primjer? A srce mi je, Ja. šta da bi rekli, ko da izvineš ko vola, eto, Ja, ako ja, ja. drugačije ne kažem. Srce normalno gore, ostaće i uvijek će biti, ostati do svoje Rodni smrti. kraj, sve, Tako je, ja, tako je. djetinjstvo, jel tako sve? Tako je, sve to gore. Boga me na ja sam bio prije možda koliko godina, 2 u Brnjicu, gore ono sve napušteno, Pa žalosno vidio malo sam, izgleda. ono je više nego žalosno, Jel ali da? takva je situacija, takve su solucije koje su ljudi otišli, što nam kaže, kruhom, otišli malo bolje, pošto je gore jednostavno fino mjesto, ali jedno to je ona mrtva ulica, što kaže, nemaš dalje kud ići dole i to je naravno mora ići, Mada je sad, nalazi ono, se. sad ima i put i Ti sve, imaš moglo bi sve. se ondje fin život Pa oformiti. moglo bi se sad čak ako ovako i za vikendice neko ko ostane da može da se ostane i tako to. Sad hoće li biti, kako će, šta biti, to će sve I sad, to. jesi sad penziji? Penziji sam već 9. mjesec. 9. mjesec, Znači, inšala. Pa sad možeš češće ići gore, jel? Pa eto, nedavno sam baš bio kad sam se vratio sa Umre i Pa bio na sam- Umri, jel? Pa bio sam na Umri. Jel to prvi put? Pa prvi put ja i I moja kakav je žena. osjećaj? Ja ti ne mogu, ti to znaš, dobro, ti si Ja. tu već bio i ja znam kako je tam, ne moraš opisati dok ne dođeš. Jest, tam, jest, to ne jest, mogu, ono to je osjećaj po koji meni, se po mom riječima, mišljenju, koliko god tako bio to bogati jest. riječnikom, Jest, ne možeš jest, opisati. Ne možeš, sigurno ne možeš. I jesi obiku ovdje u Drivuši za ovo života, sad se Pa mijenjalo ovdje struktura, možda Pa dobro, posljednjih evo ja 19, sam već koliko ovdje si ti priviku. Pa jes. Mijenja se, jel da? Mijenja se, ali s tim što sam ja već stekao ovdje i društva i prijateljstva i svega toga. Znači ovdje sam, maltene, ovo mi je druga kuća, ako što kaže rodna kuća. Gdje mi sad reci još evo ovo za što se tiče Ramazana, jel se postilo od uvijek kako smiješ reći ili si možda nekad u životu to obje možda došao ili si od uvijek od malena neka Dijete, praktikovo? Moja familija je takva da je postila većina. Ja? I tako sam ja počeo da slijedim. Ja sam postio, pa ja mislim da mi je ovo 35. godina za redom Maša. koja nisam, eto, išao sam na posao, bio sam imao na poslu, težak posao,
kad je ljeto još bilo, pa sam postilo po 20 skoro sat, ali nikad nisam tio, Znači ti si obišao na jedan ciklus 33 godine i u ljeto i u zimu i svakog godišnjeg doba. Ja danas sam baš radio jednu emisiju sa Zaketom, znači znaš, pa pitam ga njega otkad on posti, kao je pa postio od malena, ali kad je bio onda jedan period momački, kad je malo toga odnijelo pa je prestupio, onda se opet vratio. Ja sam, dok sam i čak i momak bio, to sam ja u životu radio, imao želju, jednostavno, pa i roditelji su u tebe, jel? Pa i mi tako i djed koji je među prvim gore postoji hađija koji je išao tam neka 70 i nekih godina, tako to. I kako sad doživljavaš Ramazan, odnosno neke Ramazane prije? Je li ima nešto za čim žališ ili ima nešto što te veseli, što je sad drugačije? Pa znate šta je sad, ovdje sam najviše žalim što je se narod malo, kako da kažem, otuđio i malo se narod zatvorio. Jednostavno, nema ko neka sjela, nema ko nekad iftara kako spada pa dođu, ti nemaš ovo prije. Dok nisu mobiteli došli, dok ovo nije došlo, to je bilo super. Ali sve danas je kako ide ova tehnika napred, sve smo više povezani s mobitelima, uživo niko ništa. A ovo ostalo smo odbacili, tako ti je. Evo ti od babe 2 knjiga, Allahova lijepa imena i liječenje samog sebe, pa je tako šta zatreba da možeš pročitati, da se koristiš ako Bog da. Hvala ti. Vidimo se, Allah. Assalamu alaikum, opet evo iz Drivuše, ovdje iz našeg džemata, nije naš džematlija, ali evo u prolazu, Meho. Šta je tebe? Halilović, selam alaikum prvo. Alaikum selam. Šta te navede u naš džemat? Pa prvo jedan mir koji pronalazim u ovom džematu, lijepi ljudi, ugodna atmosfera, brzina klanjanja teravije, ono što mene odgovara, znači umjerena, znači. I prošle godine sam 20 i nešto dana proveo u ovom džematu. Jest. Ozbiljno. I ove godine sam od prvog dana ponovo u ovom džematu, jer mi se sviđa. Jest. Ja nisam jer ja moram ovako hodamo, znam što se vrtimo. Inače sam prijedodnih godina većinom boravio kod Hafiza Čelakovića, u njegovom džematu, ali pošto smo sad obodvojica u penziji, sad izabiramo gdje ćemo. Kako se osjećaš u penziji, koliko već dugo ima kako s penziji? Pa u penziji sam 5 godina. Pa ti možeš ti već staža fino. Pa imam, zaradio sam tu penziju u Rudniku, a inače se bavim još otkupom mlijeka, imam nekih 5 miliona litara mlijeka, svježeg, znači. Ima li još uvijek tog mlijeka? Ima, znači ljudi se bave poljoprivredom, znači to je kraj koji je povezan od Gluhe Bukovice do Lončara, onda od Nove Bile do Rostova, gore do Pavlovice. Pa šta je ljude, šta misliš ti nakon, šta te ljude koji se još uvijek bavi sa tim inspiriše da to rade, mislim u ovom vremenu kad maltene svi odustaju od toga, šta u te ljude, si pričao sa njima nekad, otkud njima volja i želja za tim da imaju tu stoku? Pa recimo da su oni prije probali sve, ali su vidjeli da je puno lakše nekad raditi sa stokom nego sa ljudima. I ono što daje posebnu draž tome, ono kad neko poželi tebi nešto dobro, on ti kaže da Bog da ti bilo ko med i mlijeko. Kad ti razmisliš zašto ti je rekao to? Znači samo zato što u medu i u mlijeku postoji supstance koje se ne mogu proizvesti vještačkim putem, to je Allah dao tako, blagodat jednu lijepu, mi se bavimo tim mlijekom, to je halal posao. Istina da je sad u ovom vremenu malo i kriza za mlijeko, pa imaju neke redukcije, ali ja se nadam da će to sve biti prevaziđeno. Daj mi reci još kad smo sad zatakli te teme, koliko su ljudi pošteni u tom, kako se kaže, nije otkoliko, već u tom davanju mlijeka? Pa primjera radi, recimo, ako ti sad pokušaš da imaš neki 40% ljudi koji se ozbiljno bavi, imaš jedno 40% ljudi kojima je to dodatna djelatnost, gdje on u principu gleda da to prepusti ženi. Moglo bi se reći da su ljudi pošteni, a da žene nisu. Pa ima i dan danas, znači, gdje se sipa voda, plavi se kajmak. A možete li to raspoznat? Možemo raspoznat, znači imamo mašine. Pa šta u toj situaciji, jel pomeneš, jel rekli? Pa vi najviše ih opomenemo, kažemo nemoj, ali to smo sve mi, znači. Mi smo takvi. Znaš jednu priču kad je nam vladar rekao da svi iz sela donesu po čašu mlijeka, pa onda ovaj konto kaže, ma hajde ja mogu voditi, neće se primijeti. Ja po noćku neće se primijeti i na kraju kad su ujutru pogledali sve voda bila, sve tako razmišljali. Daj mi reći otkad postijiš, jel od malena, jel si imao neke periode života gdje si malo možda skrenuo pa si ponovo vratio ili još kako si započeo? Pa teško je to opisati za neko koji živi u rock'n'roll, znači koji je putovao Evropom još 80. godina, živi u nekim drugim mjestima.
Pa kad si počeo? Prije rata, u ratu. U ratu, to jest. te je malo, nešto... Jest. I onda sam dugo godina s tvojim ocem hodao, prodavao knjige, kupio od njega one njegove bisere, da bi sad ja od onoga koji je prodavao nekad Biblije prešao da prodajem islamske knjige, znači već sam 2 put bio na umri, pripremam se za hađ. Nisi bio na hađ nikako? Nisam, ali na umri jesam 2 puta. A ideš sad, jel? Pa bio sam neki dan. Ne idem, ali čičak. Aha, nanijetio se. Jesam. Aha, kako je bilo na umri? Odlično, bio je Mevludin Zdarević, Semedin Kobilica, bili smo sa ženama ovaj put. Šta imaš reći evo sad možda nekim ljudima koji su u tom rock'n'roll, kako kažeš, šta bi im ovo poručio, možda nešto, tebe je rat, jel, i ta dešavanja rata malo možda, jel, odsvijesla pa si se, jel, vratio, a šta je reći nekom? Rat je dao, ja sam to razmišljao filozofski, rat je dao mnoge dobre stvari. Znači, kaže, Allah je spreman da se u jednom mjestu započne rat, da bi se samo jednom čovjeku omogućilo da postane šehid u borbi na Allahovom putu. Kao što je šehid onaj ko se utuši u vodi, onaj ko brani metak, tako i u ratu. Zahvaljujući tom ratu, mnogi su se vratili na put vjere jer su vidjeli da je to vjerski rat, koji u stvari nikad nije ni prestajao, znači. Uvijek je dobro se bori protiv zla. I danas mi imamo istu situaciju u svijetu gdje više nikakva pravila ne važe i jednostavno mi smo sad ostavljeni da se uzdamo u Allaha. Ja. I obično ljudi kad vide na kraju da nemaju ništa, onda dođu i do te tačke. Osnov svega je da ne treba biti strašljiv, ne treba se bojati i treba se uvijek voditi onim kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da onaj ko je večeru, a ima spreman doručak, taj je bogat. Ja se tako ponašam, drago mi je zbog toga što sam tako u srcu sebe pobjedio. Jesam? Jesam. Mislim, svi mi to znamo u praksi, ali teško je Boga mi onaj... Ja sam to nekako pobjedio zato što dugo zamišljam šta kad ja umrem, šta će mene pitati. Aha. Znači to mi najdrži da šta si ostavio iza sebe, Jest. Tako da sam zadovoljan što se tiče djece i onoga ostalog, šta njima ostavljaš. Svakom od njih je Allah propisao na faku utrobi materi. To ne zna ni njihova mater, ni oni, pa ni ja. Oni će uzeti ono što im pripada, kao što sam ja uzeo ono što pripada meni. Jer na kraju kad ja zamislim da sam ja dijete od oca koji je ratno siročio od onoga rata, koji nikad nije imao ni sliku da pokaže sliku svoga oca, to jest moga djeda Mehe po kojem se ja zovem Mehe. Na kraju krajeva, pa eto imam kuću, vozim auto, imam nekretnine, imam biznis, imam. Znači Allah je to sve dao. Jer da je Allah htio... Imamo i primjera gdje su ljudi ostali nasljedstva pa su prokockali, propijeli, svašta nešto, tako da... Vidi da je Allah htio i ja bi na prvom poslu propao. Znači propao bi. Ali Allah je htio da me iskuša. Jer kaže, ista je kušnja imati, ne imati, ja sam toga potpuno svjestan. Zadovoljan sa svojom spoznajom. I uvijek se držim one što mi je rekao tvoj otac, kad nijetiš, zahvali Allahu što ti nije ispunio sve želje. Pa sam ja pitao kakav ti je to nijet. Pa kaže, imao si ti pogrešnih želja, da nekom krepa krava, da mu se zapali kuća. Kad razmisliš, baš je tako. Hvala Allahu da sam ja takav sad. Hajde da si ti narastao po momak. Te Allah nagradi što si ovo malo progovorio. Amin, ja sam malo za tvoj kanal, drago mi da se družim ja s tvojom rajom. Selam za gore ove ljude koji tebe znaju i nas sigurno, većina njih zna iz Duba, jel tako, Mehurića, Bukovice. Mehurić, Zolote, Gluha Bukovica, Zagrađe, Pavlovica, Rostovo, Seona, Lončari. I budite pošteni su oni, dobro su naši pošteni. I mi na kraju pijemo to mlijeko, jel to ide za Megle, jel? Ide za Megle. Ide nešto za Megle, nešto za Kupljac, nešto ide u Eko Behar u Sarajevo, nešto ide za Josipa u Vareš, nešto ide... Nije malo vode ni toliko ni zgore. Za Malak, znači nešto ide... Pa voda ispari na kraju. Ostane mlijeko malo manje, ali... Hvala ti još jednom. Hvala. Vidimo se, Gracias por ver el video de hoy. Esperamos que hayan disfrutado de nuestro viaje a España y de distribuir su cultura, tradiciones y platos especiales. No olviden darle like al video y suscribir a nuestro canal para que reciban todas las novedades. Nos vemos en el próximo video.